Vuatris o seis fîs dal Signôr vuestri Diu. No veis di fâ nissun tai e no veis di taiâsi i cjavei sul cerneli par un muart. Parcè che tu tu sês un popul consacrât al Signôr to Diu, e il Signôr ti à sielzût par che tu sedis il so popul, dome par lui, a preference di ducj i popui che a son su la tiere. No sta mangjâ nuie di ce che nol è mont. Ve i nemâi che o podarês mangjâju: il bo, il roc, la cjavre, il cerf, la gazele, il dant, il stambec, l'antilope, il bufal, il cjamoç. O podarês mangjâ di ogni nemâl che al à la talpe a forcjâs, spartide in dôs ongulis, e che al rumie. Par altri, ancje framieç di chei che a rumiin e fra i nemâi che a àn la talpe a forcjâs, no podarês mangjâ chei chi: il camêl, il jeur, il tac, che a rumiin, ma che no àn la talpe a forcjâs. Ju tignarês in cont di sot. Nancje il purcit, che al à la talpe a forcjâs e smiezade, ma che nol rumie, lu tignarês par soç. No mangjarês gran la lôr cjar e no tocjarês i lôr cadavars. Di dut ce che al vîf ta la aghe o podarês mangjâ chei che a àn pinis e scais. Ma però no veis di mangjâ nuie di ce che nol à pinis o scais, lu tignarês par soç. O podarês mangjâ ogni rasse di ucel mont. Ve chei che no podês mangjâju: l'acuile, il pufin e l'acuile di mâr, il voltori e ogni rasse di falcuç, ogni sorte di corvat, il strus, il barbetuan, il cocâl e ogni rasse di ucelat, il çus, l'ibis, il cign, il pelican, la folaghe, l'alcjon, la cicogne, ogni rasse di airon, l'ucel de biele creste e il gnotul. O tignarês par soç ogni inset che al svole, no veis di mangjânt. O podarês mangjâ ogni ucel mont. No podarês mangjâ nissune bestie crepade. Tu je darâs al foristîr che al vîf cun te par che le mangji, o ben vendie a di un foristîr di fûr. Tu tu sês un popul consacrât al Signôr to Diu. No tu âs di fâ cuei un çocul tal lat di sô mari. Ogni an tu cjolarâs la decime di dut ce che la tô semence e varà butât tai tiei cjamps, e, presince dal Signôr to Diu, tal lûc che al varà sielzût par fâ stâ il so non, tu mangjarâs la decime dal to forment, dal to vin gnûf e dal to vueli. I prins nassûts dal to bestiam minût e grant, cussì tu impararâs a vê simpri teme dal Signôr to Diu. Se il viaç al è masse lunc par te, se no tu puedis puartâ la tô decime par vie che il lûc sielzût dal Signôr par fâ stâ il so non al è masse lontan di li di te, cuant che il Signôr ti varà benedît, tu le tramudarâs in bêçs. Tu sierarâs i bêçs tal to pugn e tu larâs tal lûc sielzût dal Signôr to Diu. E li tu ju doprarâs par comprâti ce che ti plasarà di plui, bestiam grant o minût, vin, bevandis che scjaldin o altris roubis che ti plasin, e tu mangjarâs presince dal Signôr to Diu, e tu ti ricrearâs tu e la tô famee. No tu lassarâs di bande il levit che al è a stâ dentri de tô citât, parcè che nol à ni part ni legjitime cun te. Spirâts i trê agns, tu metarâs di bande dutis lis decimis de tô vendemie dal tierç agn e tu li metarâs dentri des tôs citâts. Il levit, che nol è part ni legjitime cun te, il vuarfin e la vedue che a son dentri de tô citât a vignaran, a mangjaran e si passaran, parcè che il Signôr to Diu ti benedissi in dutis lis voris che tu varâs metude man.